donde antes existía una calle del barrio Santa Rosa, en la calle Bolívar estamos exactamente, ahora está totalmente cubierto por aguas del río Huallaga, luego del desborde que ha ocurrido hace más de una semana. Recordemos que el 28 de diciembre del año pasado, una lluvia de más de 26 horas ha inundado alrededor de 41 zonas en toda la ciudad. A esto se viene, obviamente, afectando a la población, el desnivel y, por supuesto, el deterioro de las infraestructuras de las viviendas Claro. hechas a base de madera, como podemos apreciar ahora Ujú, mismo, que están ujú. cubiertas totalmente de agua. Las personas siempre utilizaban una especie de altillos para poder elevar a las viviendas y ahora, como podemos apreciar en imágenes, están totalmente en el agua. Esas personas ahora mismo e incluso se tienen que bañar utilizando esta agua, ya que el servicio del fluido eléctrico y, por supuesto, también agua potable es totalmente escasa, se pierde.